Khulumkha, phung kaham jotono, ani Tripura hasteni joto lukurokno, ani bwrwi norok surimani bagwi, tei ang nangni ashirbad bai ani je sakni jwngjal wng tongmani, haya wng tongmani, operation success wngkha. Tabuk ang norokni surima bai nokni joto Tripura hasteni lukurokni ashirbad bai tei norokni ashirbad bai tabuk twlwk twlwk wngwi ang recovery ni hammani digi thang tongo. Norok no belai belai hambai. Ani bagwi norokno, norok ani bagwi surimani bagwi tei ang dotino phirok phai tongo tei chini Tripura hasteni joto lukurokni bagwi samung tangna bagwi norok ano sujuk rimani bagwi teisa teisa ang phai tongo. Ang koyek dinni bisingo ang recovery wngwi phirok tongo. Norokni ashirbad nawi teisa samung ang teisa phainai tei norokni ashirbad nawi samung tangnai. Norok ano hamari rimani bagwi tei ani bagwi surilaima bagwi norok joto Tripura hasteni lukurokno ang belai belai hambai rwo. Khulumkha.